Hola, ¿qué tal, queridos conquis? En esta oportunidad vamos a aprender a hacer una fogata reflector, así que acompáñenme a ver el siguiente video. Bien, los materiales básicos que vamos a necesitar son leña, tanto gruesa, delgada y trozos de madera. Bien, este tipo de fogata se la conoce como fogata reflector, ya que como su nombre mismo indica es una fogata que refleja el calor. La composición de esta fogata es de un fuego hecho sobre suelo como base y un reflector hecho por leños que van de forma apilada hacia arriba. A medida que se vaya consumiendo el fuego, este irá acercándose al reflector y todo el calor será reflejado. Este tipo de fogata sirve para calentar a una o más personas y por lo general suele utilizarse en climas bastante fríos. También el reflector puede estar hecho de piedra, barro o, como es en mi caso, leña, que depende de los materiales que dispongamos y de los que estén a nuestro alcance. Una vez que esta fogata encienda, debemos tener cuidado de que esté en un lugar apartado, ya que el fuego que produce esta realmente es muy intenso. Y bien, así es como quedó nuestra fogata reflector.